Awe nos ta kinana na e caminda construccion ta tuma lugar di Secrets Hotel na San Nicolas pa mira con e proyecto ta avansando. Nan a splica nos cu a parti e proyecto den fases y pa fin di aña aki nan ke habri cu e prome 300 camera. Nos a bin mira con e proyecto ta bayendo. Mester bira cu ta progresa, mester bisa cu ta progresando bastante bon y cu nan planes nan ta ainda pa nan logra pa por habri pa fin di aña. E proyecto a sufri hopi tardansa, ta tin hopi discusion, claro. Nos mester a coregi cierto cos na caminda, pa asina nos por acapara e preocupacion di tur hende. Pero sinceramente ta un proyecto enormemente grandi pa Aruba, pero especialmente pa San Nicolas. Cu inversionistanan priva a mira un lugar pa nan por a pone na riesgo na inversion y nan placa pa trece un desaroyo, ta algo cu ya caba nos ta aprecia, pero principalmente cu esaki ta bay trece e progreso y bienestar pa esnan cu ta biba pariba e brug, esey tin ami hopi hopi contento. Mi ta impresiona di mira con lihe ta bayendo y mi tambe ta spera cu ta keda cla pa fin di aña, pero mi ta sigur cu ta bay keda cla.